people, Yawa don gas for Judy Austin and Yoyoyo. Yawa don gas because, my people, Yoyoyo think say none of him family go join Queen May wey dem get to court. Say none of him family go leave him go join Queen May. For him greatest surprise, e see am say person come out for the family, come stand as a witness for our Queen May. My people, before we go to the matter, because the matter long, e long well well, because in the other side, me, I still dey happy because of the matter. Odomani say our sister never still get herself, but in the other side, I still happy. But before we go, how una dey? Una good morning, good afternoon, good evening. I greet una according to the time you come across this video. Thank you so much for tuning in once again. My correct, correct people. If today na your first time you just see our YouTube channel, you are highly welcome. We appreciate you for tuning in. Please do us a favor. Subscribe to our YouTube channel. Turn that notification bell for us in case anytime we drop any interesting video, we will be the first person to notify. For our returning subscriber, our viewers all over the world, we really appreciate you guys for always coming around for your support. May the good Lord bless you all. And please, if you see this video interested, don't forget to thumbs up for your sister. My people, they say wahala e no dey finish for people wey dey do bad. We all know say their matter of a divorce of a things dey ground. When Yoyoyo come still come out, come still talk am say yes, he don ready to sign the divorce paper. So we all know say our Queen May no dey sound. According to him brother, dem don carry am go America for changing of environment so that he go still forget about some memory. You understand, my people? So as yesterday night was the court, Queen May no dey around. Dem come say, okay, through phone, dem go talk. And the brother, he go come from Abuja, come Lagos. Yoyoyo was surprised as he see him brother. And we all know say na this him brother, na him dey always dey join Mary, dey tell him brother say wetin he dey do, e no good. So my people, as they reach court, they come say whether Mary, Mary come say, for through phone, Yoyoyo dey there. Because this matter no concern Judy Austin, Austin no go. Yoyoyo dey, him papa dey, and some of him brothers dey with this our brother Neo. So after Mary don judge, they come say, who be the evidence? Mary come say, him brother. Yes, him brother come say, yes, na him be the evidence. Say many, many things wey Yoyoyo dey do. Say even the one wey he do last now, he come still talk am. Even wey he do the time wey pikin die, he come still talk am. Many, many things wey he talk. Say he dey advise him brother, say wetin he dey do this woman, e no good. He had to change. Na him dey say, eh? So Mary dey pass through this matter wey dey ground. He come say yes. Na him dem come tell you say dem give am few days make take sign the divorce paper. Na him Mary come say no, say he never come back, say because he no dey Nigeria. Dem come say, okay, anytime wey Mary take come, make give Yoyoyo the divorce paper, make he sign the divorce paper, my people. Wetin make me carry this matter come here, eh? Make me carry am come here, say, come make let una know say in this life, make people no think say na only him, na him be the heaven and earth. Say he can do based on wetin Yoyoyo dey talk, say nobody go fit talk to am or nobody go fit do am anything. Understand? He forget say in this life, na God, na only God, na him go talk say, you no fit do me anything. I get my life. Na me even give you life wey you dey live. My country people, wetin this woman really see? According to Gist Lover, he say this him brother come dey talk many, many talk wey be say we the online in-law no even know. Say as he dey beat Mary always, say Joy Edochie na bitter, woman bitter, woman pana bitter. Say the pana beat our beautiful Queen May always. Na him make that one no dey talk. Women, una remember say when Yoyoyo come out during the time wey he and Judy Austin get misunderstanding, wey Judy Austin come Lagos, wey go, wey come do Christmas and New Year for Lagos, wey be say Yoyoyo no dey aware. With that wey Yoyoyo come take reach Enugu after Christmas and New Year, Yoyoyo come notice say Judy Austin no dey Enugu. When he come call her, Judy Austin come dey say him dey Lagos, say him dey find house, say him don give money to agent, make agent wey Yoyoyo come talk am say, if you know wetin good for am, make you return the money, go meet the agent, make the agent return the money, or else the money go wait like that. So wey e come dey vex for Judy Austin. So my people, e come tell Judy Austin say where he leave Mary, na there he for dey meet am. If he put water for Mary mouth, say make no throway am, he dey leave the water for him mouth until he come back. Understand? Say wetin Mary dey do so, fear no go let, I mean, wetin Judy dey do so, fear no go let our beautiful Queen May do am. My people, now say, eh? So this man, na truth he really talk. He say wetin he dey use the woman eye see. He say na him make God really bless the woman. He say because he don too see for yo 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 hand. Now I say me I fair know, because I remember one video wey I do during the time wey the matter fair happen, new new happen. I come talk am say this man no get the time wey take love this woman. You no get that wey take value the marriage, because word wey come out, we all dey expect that time say he wan come beg him wife for public. We come dey hear another story say na him get him life. If you like marry 300 wife, e no concern anybody. If you like marry 100 wife, e no concern anybody. Moreover, no one dey feed am. We no get work. Why we put him matter for him head? Na all those one na him make me know say this man, e no get the time wey take dey faithful. Because man wey really dey faithful, yes, all men dey make the mistake. I dey talk am always say no man wey no dey cheat. E take the grace of God before you see man wey be say e dey faithful to him wife 100% or 99%. E take the grace of God. Say forget say the man na Christian or e get fear of God. E take the grace of God. Understand? So that kind thing happen. Na him wife be the first person wey he supposed to tell. Say, see wetin happen o. See, I mean, see wetin happen o. Abeg, I made a mistake o. I no go marry her. But he say he no go abort the child. The woman na him suppose be the first person. Wey be say the woman come hear for social media. At the end, he come still dey claim right. Okay, make una still see the apologize wey say he apologize for December abi early this year, if I'm not mistake, abi November, wey he say he beg him wife, he still proud. He say, Mary, you know that I am a 99% perfect husband, 99% perfect father, blah, blah, blah. He say he dey beg o. All those one na make me talk am say, that woman, indeed, she's a great woman. She see a lot. Because I am not surprised when him brother Neo come out, come dey talk am say, see wetin happen, see wetin happen. I am not surprised because I know say the react of Yul Edochie, e make me know say the marriage, e no get the time wey take value the marriage. Na the woman na dey carry the marriage go. Thank God say him brother come still testify against him. Me, I really happy because e dey hard before you see person like that wey go come out come judge against him brother. Understand? Because he really know say he still get girl, I mean female child. Say anything wey he do today, man go still do him pikin. Wey be say he see truth, he no talk am. Understand? He say e don tey wey dem dey talk to yo yo yo, no dey maltreat the woman, he no dey hear. According to dem say sometimes Mary dey pack go go him father-in-law house, go spend a month, 2 weeks, just to make peace reign, take give yo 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 space. And people now say na people dey use the marriage dey do example that time, the time wey the matter never gas. They use the matter, I mean, him marriage dey make an example to give the rest celebrity. We no know say this woman, she tried a lot. I just pray may God in heaven protect her, may God strengthen her so that she can take care of her children, face her life, give her children a better future. If you want to remarriage, may God give her a better husband, not a person like yo yo yo. So my people, una just see the matter. Make una no forget to still drop una own option for comment section, and make una no forget to thank this our brother Neo for us, because they say if you see who stand against you, I mean who stand for you, you no get chicken. So he really stand for Queen May. Indeed, he's a great man. So thank you so much, my amazing people. Stay blessed and stay safe. See you guys in our next video. Bye bye.